kw'isoko mpuzamakungu uko tuvyumva nuko tubibona igiciro caragabanutse nukuraba rero banye n'icubahiro haya kw'isoko mpuzamakungu nkuko muriko muratugendera mugerageze kudufasha gushikira barya abaguzi bo hanze bari baduza agaciro kugira ngo umurimyi aronke akisunuro ko turavye igiciro dufise ubu nukuri ntigishemeye cyane imbune tugira twegwa abarimyi aha ndiko ndabivuga jende umurimyi w'ikawa mu mirimo y'imisi yose nta kazi kandi mfise nako kurimba rero twifuza ko igiciro ku soko mpuzamakungu mwodufasha kumbure kikisununura ubu igiciro kiri hasi cyane kuko igihe umurimyi ateye imbere kuko mwabivuze n'igihugu zotera imbere eka bene igihugu bazotera imbere murakoze turakeneye ko uwagize imvune ari we afungura kuri ibyo bintu yagiriye imvune ingorane rero mufise si igiciro ari gito ingorane ihari n'abantu bari hagati ya wewe n'uriyanye n'amahera niyo ngorane ihari dutegereza gutorera inyishu kubera ko wewe nk'umurimyi uri hano mu Kayanza na wa wundi ari muri Amerika afise amadolari yiwe hagati yanyu hari abantu shene y'abantu bagenda barajya kuri ayo mafaranga wewe yo gushikiriye naho rero ingorane iri naho dutegeza kwicara hamwe kugira ngo dutore inyishu wewe nyene wishikirire uriya muntu hanyuma kuko ayo bagenda baragabangana yari gwawe nico twifuza kw'isoko mpuzamakungu iyo sheni hari ituma umurimyi adashikirwa nuko birababaje ubu ndagenda babwira hari n'umuzungu aheruka kuza kungendera muri koperative mbukamo nawe nyene arababazwa kubona umurimyi akenye hari abantu bari hagati nabambwe nimwe mubazi natwe no kumbe no tuba tubazi turakivuga mugabo harusanga ijwi itumbwa burya ikawa iyi iturayijana iragugwa mugabo ntije ngugwa n'abajya abazungu igugwa kumbure benshi abo mbona bikindi gihugu no baza bayigura ikagenda yitirwa handi bagenda bazivanga n'izindi si byiza rero raba mwishikire muri ibihugu mwumvikana mugende bagura ikawa y'Uburundi yitwe iy'Abarundi twe twifuza yuko ikawa yacu ko tubona amafaranga dushikira nabi ko twifuza kuyikarangira twebwe nyene tukayibishira mu paki bwiza twebwe nyene twayishura ku isoko mpuzamakungu urya muguzi yinwa ku bwa nyuma ico nico twifuza ko coba kandi mwobona ibi byofasha igihugu bigafasha n'abanyagihugu nayo ubundi ikawa turunyika ari vere ngaha ahisha nituhamenye irazi kagurana ikagura uyu kumbure iguzuriya cyangwa iguze wewe nuriya igaca mu bantu benshi ugasanga amakontra bagize uyu yansigiye we wamusigiye ugaca usanga ibintu he nuro banyakubahwa bizyo twihaye yo kwikurikiranira ikawa kuva mu iyoreza gushaka isoko mpuzamakungu banye n'icubahiro mu byagiye ngaha duha iryo teka muze muri amafaranga y'agaciro ko atiyongera mu gihugu kandi n'umunyagihugu ko atagira akarusho murakoze ndashimye iki kiganiro uyu mwene gihugu Abarimyi kadushikirije n'intumbero mwejeje gutanga nta kindi leta y'Uburundi iriko iragwanira atari ineza y'umwene gihugu n'abashinga amateka mwitoreye baradutumye ko ku kibazo c'ikawa gusa atakindi turiko turaganirirako twashinze yuko umwene gihugu abanza kubahirizwa naco gituma aha leta y'Uburundi inyishu zose z'ibibazo muri ko y'imyitwarariko iri muri uku kuntu leta y'Uburundi nayo yayibonye igiye gusubiza ijisho n'ikirenge mu gutunganya igisata c'ikawa aho tuzohera no kubanza kwicarana n'umurimyi wenyene imbere yuko tuduga kubayicuruza hanyuma ibi mwavuze abantu bari hagati nivyo nasanze hari abahembwa koko biyicariye aba mwavuze n'ukuri hariho abantu kuva i Burundi gushika hanze biyicariye bita abakomisiyoneri ubu rero leta y'Uburundi muri uku gutunganya gushasha kigisata wikurikirana igiye gukuraho abo bantu abakozi ba leta barahembwa nta makomisiyo bakeneye ubu bazoza bakurikirana kuva nkuko mwayivuze
mu kurima mu kuyitonora mu kuyikobora no kuyishora turabe rero abo bantu aho bazosubira kumenera ico dusaba namwe nimuze murabatubwira uwo mubonye tugende turamukuramo nimuyumvire ubushikiranganje gushika ubu bw'uburimyi n'ubworozi n'idukikije nta burenganzira bufise bwo kuzakurikirana umwene gihugu kuko bari baramaze Mutwungura. none mwumva byoguma bigenda gutya kandi muzi ingorane mugira mu guhembwa nuko muri ko muravuga ibiciro n'aya mahera atagaruka ibi rero leta y'u Burundi yarabishiza habona umuntu azoba yumva yuko iyi ntumbero itameze neza naza duhe ibyiyumvira ariko ntidushobora kuguma tubiraba gutya kandi tubona ko hari ukuntu twoshobora gukiza umwene gihugu